Ou te fiafia e faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga o le tatou atunuu i lenei foi afiafi o le Aso Sa. Ia, o se isi faaopoopoga lenei o le talanoaga ma le Taitai o le Itu Agai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Ia, faatalofa atu Tuilaepa, malo le soifua manuia i le faaopoopoga o le ta talanoaga. Ia, faamalo foi i lou susu mai i lenei itula afiafi o le Aso Sa. Ia, o le aso faigalotu, ae e te le i talanoa mai la i mataupu. Manaia le tusi o le Aso Sa lenei. O le tusi tonu lava foi lea na tagi ane ai le isi tina ia Iesu e afio atu e tuli ese temoni mai lana tama. Ia, o i la na lafo ai le upu a le tatou Alii i le tulaga foi lele o talitonuga faa-Iutaia. O talitonuga faa-Iutaia, e le tatau ona faia ni galuega lelei e le Atua mo nisi tagata ese, tagata foi ia o nuu ese. E i ai la le afioga foi lea a le Alii, aua ne i maumauina penina i uli. Ia manatua foi la o le uli o mea o… aua le maumau ai i ai. O le talitonuga lena faa-Isaraelu. A o le Atua ia, e le faimea faapito, e tutusa lava tagata uma i le silafaga a le Atua. Lea la na fai ai lava e le Alii le vavega. O le aoga o le mea lenei, ona e tele naunau galuega a le Alii na fai i le tutuli ese o kemoni ua ulufia tagata. A o le mea lena o le tele ia i Samoa foi, aemaise lava le taimi na taunuu mai ai le talalelei. O le matua tele o a foi o kemoni e ulufia o tatou tagata. A o lea e silasila i ai na tele i o i Isaraelu o le nuu o le Atua. O le tulaga la ia te au ia ma le laugaina o le upu i le aso, aemaise tagata uma ia i totonu, ma faalogologo, e ese le taua o le mea lea e tutusa uma tagata. Aua ne i i ai se mea lea o faailogalanu, fai mea faapito. O le mea tonu lena o lea e matua afaina ai lava le tatou atunuu. E tele lava la le aoaoga, e tele lava le aoaoga, ia mo le matou lava foi Ekalesia. Ae o lo o atagia ai i i le tulaga i le aoaotetele lea ua i ai Samoa. Ae aoga lava mea faapea, aua manatua na o le matou Ekalesia foi o lea e manuia ai upu ia. Ae i ai foi la lou talitonuga, o upu foi na o lea na laugaina uma i falesa Katoliko i le aso. Ae a e silasila atu foi, oka oka, le toatele o le au Katoliko e FAST. E i ai foi ma faifeau e faapena, aemaise pakele. Ae o le mea lea e tau mai ai i i, e tatau ona tatou olaina le upu, le upu a le Atua. O le tulaga taua lena lea ua e fesili i le aso. Ia, pei e faafouina ai lo ta ola faatuatua. Malo, malo faafetai, malo foi le onosai. Ia, o lea ou te tau mai o lea lava e te malosi. A o tala ia na ave i le la vaiaso, fai mai ua loka oe e leoleo. A faapea la e loka, lona uiga e le tatau ona oo se ta. Ioe. A o lea ou te matau nei, o lea e foliga mai, o lea na faamanino, aua e pei o le faasalalauga lea ua alu nei, arrested. Lona uiga ua loka e leoleo. A o lea na tali le lauloia, e le i loka oe e leoleo. Na e alu lava i le ofisa o leoleo na lua o ma... Ina ua molia au. Ina ua molia, na lua o ma lau loia. E mafai ona e saunoa, o le a tonu le vaega lea ua toe molia ai lau afioga? O le moliaga, e 5 moliaga. Ae faasino aua o lea sa tatau ona faalauiloa mai. O le a le lima lea? Ia, o le lima e aofia ai mea foi ia o taalolo ia na fai. Oi, lau saunoaga. Ioe, e faapea ua faaaoga tupe a le atunuu i faiga taalolo ia na fai ae agai uma lava i le Palemia ia faaaloaloga. Ia, o le isi moliaga, o le mea lea na malaga ai faapea ua ou faaleagaina le Palemia, ua ou tau faaleaga i ai i le mea lea na malaga ai, malaga faalavelave a lona aiga ae totogi e le Malo. Ia e fai la ma isi mea, e lima ai. O au la, ua ou faalogo nei i le moliaga ua laulau mai, na tea vave lava lou ita ae ou ata. Ou ata, e malie. A foi, e silafia foi le tulaga faale-Tulafono. Ua molia au ua ou tau faaleaga. O le uiga o lea mea, ua tatou iloa uma lava le uiga o le tau faaleaga. O le tau faaleaga, ua ou faia se upu e tauleagaina ai se tagata ae le i tupu, e le faamaonia. O le mea la lena lea na ou ata ai. Aua o nei mea uma, ua lauiloa uma i tagata, ma o lea sa ou talanoa, aua o lea e te faasalalau mai i le nusipepa. E le fou la i tagata lautele. O le mea la lena na ou fiafia ai, o le mea na ou fiafia ai ua amatamea le Palemia, aua ua leva ona tuuai au i ni mea e le faamaonia. E tai pei o mea la ia o le faatau o fanua o Samoa, fanua faaleaganuu. Ua tele ou fale i fafo ua ou gaoia tupe e fau ai ou fale. Ua tele tupe a le Malo e alu i le faaaogaina o lau fanau. Ioe. E pei e foliga mai na faaaoga lou power e ave ai lau fanau ae valea. Lona fa, o le isi mea lena, o tuuaiga ia sa tuuaia ai au, ua leva. O lou nofo ma faafaigaluega lou atalii ae valea. O lona uiga na faaaoga lou power. O lona uiga e faapea e le qualify. E leai se agavaa. O le mea la lena lea ua molia ai au. Ona ou faapea lea, o i tonu lava la o le a ou tali ai loa, o le a fai ai loa la au moliaga. Lea la o le taimi lena aua a fai le faamasinoga, ona alu atu loa lea e faamaonia na te le i faia mea ia. Ae o le mea la lena na ou agasala ai, ua ou solitulafono ona ua tuuaia ia ae leai ma se mea faapea na faia. E lau ane la ia mo mea o molimau e faamaonia ai e le i faia se a foi se ni taalolo. E leai ni tupe a le Malo na alu ai, e leai foi ni taalolo. O le mea muamua lena. Ia faasolo loa i isi mea ia, e pepelo uma, lea la o le a ou avatua ia faamaoniga o mea ia. O le ua fou lenei vaitau. Ia aua e pei o lea e fai mai le mau a nisi tusitusiga a nisi, o lou lea tiute o le Taitai o le Itu Agai. Ia ai pei ona e foliga mai e fou i le matau a nisi le molia o se Taitai o le Itu Agai, ona ua le toe i ai se tali a le Malo. Aua e pei sa manaia lava, alu atu lau polokalame, sau le polokalame a Laauli, sau le polokalame a Laauli e tali atu oe. Ia ae pei la ua leai se tali a le Malo i mea ia e te saunoa atu ai, ae pei la o lea ua fetagisi i le Faamasinoga. O le tulaga lena, o lea la ua sulu i le Faamasinoga, ua amatamea ia. Lona uiga la e usu ia ae tali au. O le mea lena ua ou fiafia ai, aua sa tau augata lou taofi foi lele e fai se mea faapea, ona o le tama lea sa matou galulue ma ona matua, o tagata na ou tofia foi i totonu o lau Kapeneta, ia lona tama. Sa matou i totonu o le Kapeneta foi ma le uso a lona tama ia Lavea. Matou galulue uma lava i mea ia. A o lea la ua sau ia, tauleaga uma lava mea nei, leai se mea a le HRPP na faia. O lea faatoa sau lea o se simiti i totonu e atamai, ma ua faia mea ia. E pei la o lau matau i ai, ua tiga nei le loto ina ua Palemia, ma ua i ai tagata ua laga mataupu ia aemaise o le matou fautua atu matilatila e le tatau ona faia. O lena la ua tiga ai, aua o lea foi e i ai le upu foi lele, e tiga le mea moni. O lea la ua avea nei le fai mea tonu o se solitulafono maoae i le vaaiga lea a le Palemia ma lana Kapeneta o i ai nei. O le ua le toe i ai se feiloaiga ma le autusitala, a o lea foi la e foliga mai o se vaega foi lele i lau tau matau ai e pei o se avanoa foi lele e tau taotaomia ai foi le faaalia o finagalo o le Itu Agai aemaise lau Afioga. O lau lena tau matau atu i ai. Pei o lau tilotilo i le mea lea e i ai, ua sulu i le Faamasinoga e fai se iuga a le Faamasinoga e taofia ai ta polokalame, polokalame foi ma isi. O le taofiga lena o lau tautoga na fai. Leaga lea na matou tauto, o le matou mea tonu lava lea. Matou tautoga lea a i ai se mea matou te iloa e faaletonu, e tatau ona matou tautala i ai, aua o Afioga foi ia a le Atua, o le na te iloa le mea e tatau ona fai ma tautala i ai ae le faia, o le agasala. Ua leva ona fautuaina oe e nisi, aemaise foi i latou o le HRPP, ua leva sa tatau ona fai sau move po o se gaoioiga e sue ai ia i latou, aemaise foi Laauli i le tele o faasalalauga na tuuaia ai oe. A o lea la ua matau atu ua mautu lou mafaufau o le a fai lau sue. O le tulaga tonu lena. Sa i ai lava, e pei lava ona ou taua, sa i ai lava lou faaeteetega leaga e le o se tu lea ma aganuu a Samoa, o le sue e se Palemia o ni tagata foi ia, aemaise lava o se sa Palemia, aemaise o tagata sa matou galulue faatasi, sa ou tofia i totonu o lau Kapeneta. E pei la i lau tilotilo i ai, o Laauli, o lou atalii, o Fiame, o lou afafine. Aua foi sa ou tofia i totonu, aemaise lava la Fiame e 20+ tausaga. Na ou tofia, tofia, tofia pea i totonu o lau Kapeneta e oo foi ina ua filifili Le Ao o le Malo i le 2007, na ou musumusu i ai, o lou taimi lenei e avea ai oe ma Ao o le Malo, aua e leai se isi na te taofia le faapea atu loa, ona tolopo ai lea, ona le alu lea ia Tupua Tamasese Efi, ae tofi loa faavaega le… Ae fai mai e leai. Ia, oo foi i le 2016, i le 2020 lea na, ia ua toe amia foi, ua toe talanoa i ai. Ea, e le i tupu i le a sou finagalo e te fia see i luga ae tu oe i le Sui Tofia. Ma e leai. A silasila la i ai i faaaloalo na ou faia ia Fiame, i le taimi nei la, o lea ua le Ao o le Malo, le Sui Tofia, le le toe Palemia, o lea la ua matua uu lava e Laauli ae ato i fafo. Aua foi le upu foi lena na fai ia matou, e fai foi lava, atu la ato i fafo. Upu lea Laauli. Atu la ato i fafo. O le tagata e maoae le faamaualuga. Tusa la o lau fanau pe a tuu i se isi. Ae o le sa ou vaai faatama i ai i le toalua lea. Ae ua ou vaai atu, ua pei ua avea lou alofa, ia uiga lava ia faatama, faale-atunuu. E pei ua atili ai ona taufaifai mai ia te au. Ia ma ua tupu ae ai loa lou manatu, o le isi lea mea ua ono masalomia ai, o lou le faia o se taui, lou le taui ma sui. Ai o le mea lea ou te le taui ma sui ona e sao mea la e fai mai ai Laauli. Ia o lea la o le a ou sagai loa ma te aiaituava. Ae manatua la, e le o sau tuava lea o le a ma aiaituava ai, o lana tuava. O le tasi lea mea fai mai tagata i lau Afioga, fai mai pei ua e tau ova loto maualalo ea. A o lea la o le a fai le lua aiga tuava. Ia o le a fai ma aiga tuava. O le mea lea ou te tau popole ai Tuilaepa i le lua aiga tuava, i toe faaluaina foi le harmony agreement lea na fai ma Fiame. E le toe faia se harmony agreement e oo i le faavavau. Ua iloa foi le mea lea, a tupu muamua, e le tatau ona toe tupu faalua. Malo faafetai. Ia, o lea e loma le fono a le Palemene i le aso Lua o le vaiaso lenei. A o lea ou te vaai atu o taeao lea e fai ai le pre-sitting. Ae i ai le teuteuga o le Tulafono lea e aumai e le Faletupe Tutotonu a Samoa o le Central Bank. O e tau ite i le Tulafono lenei, o le a lona teuteuga lea ua aumai nei, a o a ni aafiaga? O lea ua leva ona matou iloa, aua ua leva foi ona faasalalau mai i le nusipepa. E ma ua leva ona folafola le omai loa fai ia ni suegatupe foi ia e faaaoga ai mo mea o a foi o faiga faasolitulafono. E matou te teena. Le teuteuga lea o le a aumai. Teuteuga lea o le a fai. E matou te teena, e i ai le mafuaaga. Ia silafia e le a foi le faletupe faaputugatupe a le lalolagi, aemaise o le Tulafono lenei na fai, o le Tulafono na fai i lou taimi, o au e ana le Tulafono, le 1984. Ioe. Sa i ai foi mo mea o taumafaiga na fai, e sau le sui usufono sa i totonu o le matou vaega e sau e pulea. Ua fiu ia te au, e fetu lelei teuteuga, ua toe oo mai i fafo. A o lea ou te Minisita o Tupe. Na ona faatulai mai au tu atu e le talia, ia fai le palota, teena e le matou vaega, teena e le matou vaega. O ai na tevaese ai loa le sui usufono lea. Mai le HRPP. Mai le HRPP. A o a la aafiaga o le teuteuga lea ua lele faalala mai e le Malo? Ia, le aafiaga i tofiga, i tofiga foi lele, e manatua o le faletupe tutotonu e tutoatasi mo le silafia e tagata. O le faletupe lea na te pulea uma ia faletupe o le Samoa Commercial Bank, tasi. ANZ. O le ANZ. National Bank. O le National Bank. Tolu. Tolu. O le Development Bank. Development Bank, fa. E tusa ai fa. Ia lima loa i le faletupe lea e pulea faletupe uma. O le ala lena e faaigoa ai o le Central Bank. I faletupe uma lava o le lalolagi, e sa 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 ona ia valea atu le Palemia, leai ma se polokiki e tasi. Ma le Kapeneta. Ioe. O le latou gaoioiga mo le puipuiga o gaoioiga a faletupe uma mo le puipuia o teugatupe a tagata. Aua a manatua a gau le faletupe, ua aafia uma lava tagata ia e teu ai a latou tupe. Ae aapa atu loa i ai, aua o mea na e fai e atunuu foi lele pogisa. O Aferika, e fai e Aferika mea faapena, ma oti uma ai tagata e teu a latou tupe. O lea foi la ua e vaai atu ua laa i le UTOS, ua tuu i ai le tamaitai lea e ana lana pisinisi foi lea o le vaaiga o tagata foi ia, a o le tina o le tamaitai lea e Loia Sili. O lona uiga ua avatu uma lava tagata nei, tagata e faia le mea e manao i ai Laauli e fai. Mea leaga uma e manao e fai. O lona uiga, o tagata nei e teu ai a latou teugatupe, e ono aveese uma a latou teugatupe. E ono aveese uma a latou teugatupe mai i, aua e ono aapa atu ai, o le faiga lena. E ono aapa atu ai foi ia, afai ua tele Tulafono e soli ma le le toe'e, aemaise Tulafono o Faiga Palota, aemaise Tulafono mo le teuga ia malupuipuia tupe a le Malo, matua leai lava ma se kea. O le a le aafiaga o Samoa ma lana va faava-o-Malo ma ana paaga faava-o-Malo, international partners? E oti uma ai i le teuteuga lea. Le mea lea. E oti uma ai. Ou te faatusaina le mea lea ma le finauga foi lea e fai i le lakapi. E sao loa le mea lea e manao i ai Laauli, aveese loa ma tatou, ma tatou tama mai le lakapi. A o lea e fai lava le fiapoto. O lea e fai lava le fiapoto. O le a lau tuualalo faataitai o le O lau lava tuualalo masani mo le mea e lelei ai le atunuu lenei, e puipui ai foi ia Laauli ma alu ese ma mea ia, aua le faia. Ae ou te le iloa po o ai le auvale ia e fautuaina. O lea na ou vaai atu i le nusipepa analeila, o la ua ave le tusi a le CEO o le Ministry of Finance i le Loia Sili e silasila i le suiga o le Tulafono lea a le Central Bank. E pei e foliga o la e lapatai e le a foi e le CEO ona e foliga mai e i ai ni ooooga tetele e le lelei mo le atunuu. La e silafia e le faletupe, a ia e silafia foi, o le tamaitai lea Loia Sili, sa na faia uma ia mafaufauga solitulafono e puipuia ai Laauli, ae le i avea ia ma Loia Sili. O le taui la lena o ia i le mea lea. E nofo loa lea ma e mafaufau, o le a la le ituaiga Tulafono o le a na puipuia ai le Malo? O lona uiga, a fai atu lava Laauli, fai le mea lea, oso fai. A fai atu lava, e pei foi la o leoleo, ua le iloa e le Komesina, Sui Komesina la e i ai nei, a fai atu lava Laauli, fai le mea lea, o leoleo fai. Po o le a lava le solitulafono. Aua ua tulai mai se tagata e avea ma foi ma Minisita o Leoleo, ua leva ona faasalalau, e oo foi i lou taimi, e tatau ona aua ne i faataga leoleo e fai se mea e aafia ai sui usufono. O latou o lea e i le Malo, o latou lea e pulea le Malo, po o le a lava le solitulafono, e le molia lava latou. O le ituaiga manatu lena vaivai tele. Ia, o lea e oo mai i le taimi nei o lea ua atoa le tausaga, atoa le masina lenei le tausaga o le Malo, e le i filifilia lava se Komesina o Leoleo. O le mea la lena e pule lava le Palemia. A o le matou lena tuualalo i le Palemia, e tatau ona faatino ona tiute. Ia amata mai la, o le tuualalo a au lea e fai, e le o se tuualalo e faaleaga ai le Palemia. O se tuualalo faale-faipule o lo o agaia le Malo ina ia lagolago i le puipuia o le Tulafono, ma fai ni galuega lelei mo le faamalosia o leoleo. Amataga lava i le filifiliga o le o Minisita o le Kapeneta, na aumai ai le tusi a le Asosi o Loia, na aumai i le latou Peresetene i le tulaga foi lea o le conflict of interest o le Afioga i le Palemia ma lona umiaina o le tofiga o le Minisita o Leoleo. Lea foi na tali mai ai ia pei lava o le Faalapotopotoga o Loia a le Commonwealth. A o lea ou te nofo ma ou tau mafaufau, o lou vaitaimi, o le tele ia o loia i totonu o le tatou atunuu na agai i luga o faasalalauga, social media, TV ma nusipepa e faaali o latou finagalo e tetee i le tele o mea na outou faia. Ae ua foliga mai lenei vaitau pei ua gogu loia. Pei ua leai ni loia foi lele e tau pepese mai ma tau faaali mai ni latou opinion, a o lea latou te silafia mea sese o lo o fai nei. E leai lava se afaina, aua e pule lava le Palemia. E le afaina foi a tofia e le Palemia ia ia e avea ma Minisita o Leoleo, e leai se afaina. I le tulaga lena e tulai mai o le Palemia e a foi e amanaia le Tulafono. O le Palemia e amanaia le solitulafono ma gauai loa i fautuaga a le Loia Sili ma le Ofisa o Leoleo, ia faapea foi le Loia Sili e tatau ona fai le moliaga. Ia, e manatua la, e i ai le mea na tupu i le tamaitai la lea ua Loia Sili. E i ai le mea na tupu. Ua nofo ma fai se fuafuaga e molia le Komesina o Leoleo. E i ai le mafuaaga, lea ou te iloa lelei lava le mafuaaga. O le mafuaaga tau ia te ia lava, conflict of interest. Ioe, Aiken. Ia, ma fai ai lana faaiuga o le a nofo ma molia. A o le serious ia o le mea lea na ua fuafua e Aiken e molia ia lona tina. E i ai foi la le mafuaaga. O le taua ia o le mafuaaga, ou te le fia talanoa i ai. O le mea muamua la lena a le tamaitai lena na fai, o le sau loa molia Aiken. A o le faalavelave la, ua tuai lana gaoioiga ae vave Aiken. Ua nofo loa Aiken ma molia i le laveaga o le taavale. Ia te ia, o le Tulafono la sa tatau loa ona lipoti i le Ofisa o Leoleo. E alu gaga, alu gaga le, ua le faia lona tiute. A o ia lea ua faauluulu o le Matagaluega faapitoa na faatu e le Malo mo le fesoasoani i moliaga e fai. O se Ofisa tumau, o se Ofisa taua tele. O le mea la o le tagata e nofo i i, e galulue faatasi ma le Komesina o Leoleo. A o lana galuega muamua lea, o le molia o le Komesina o Leoleo. Ia molia loa e le Komesina o Leoleo, ia lea la na ave loa fai le faamasinoga, sau le iuga a le faamasinoga, e solitulafono le tamaitai lea ma lana mea na fai. Ia lena la fai loa ma le fono, ae na ou lapataia, aua e te tautala itiiti. O le tulaga lena ua tofia ai oe o se tofiga e taua. E faigofie lava ona ou soloia lau Matagaluega ma aveese oe faamalosi mai le Faauluuluga o le Prosecution Office a le Malo. Ia, ae le ano mai lava. Ia na ona fono lava o le Palemene tuu ai i totonu le... Ae moomia le 2/3. A o la e i i le 2/3. Na ona avatu lava i le mea foi lele o le Tulafono faanatinati, na ona tuu atu lava i totonu pasi ma le Tulafono uma, soloia ma lena Ofisa. O lea la e aliali mai lava le a foi le tautala itiiti ma le faatega itiiti o ana mea lea e fai i le taimi lenei. O le tulaga la lena lea foi na otegia e le Faamasinoga i le alu atu i luga o mataupu ae conflict of interest. O le fesili e faaiu ai le ta talanoaga faamolemole Tuilaepa, o le fono foi a Minisita o le Forum, e masani ona fai, ou te manatua e i ai foi le fono lea na fai i le mea tau suauu, le fuel crisis foi lea i inei, e le i malaga ai le Palemia. A o lea foi na ou vaai atu i le isi fono talu ai nei, e pei o Peseta Numea lea na tulai mai ai, a o lea na i ai Minisita o le Pasefika. O le mataga ia o le gamea. Ua o atu uma taitai e faaali o latou taofi i luma. Ia ma o le mataupu lena e fia faalogologo uma lava taitai o le Pasefika i se finagalo o Samoa. Leaga o Samoa e alu atu ai mataupu loloto, e alu atu ai le tofa loloto ma le tofa mamao e faatautai ai le va lelei i le va o Malo o le Pasefika. Ia, ae fiu e faatali, e le i alu atu lava le Palemia e fai se saunoaga. Tuli foi le isi Minisita e alu e sui le Malo i le isi foi fonotaga faava-o-Malo, sole ae pue mai le ata e uu i lalo le igoa o Samoa. Ioe, se o le matua mataga o lenei mea. O le mea la lea ua tupu, o le matua ulagia o tatou. Ia ua silasila la i mea ia e faafeagai nei, a o mea ia na manao i ai le toatele o le tatou atunuu. Ia vaeane le tagata e matua le malamalama i le lumanai manuia o latou fanau ma le mea o le a oo i ai. O lea e loloma le fono a Taitai o Malo o le Pasefika i le fono foi lea o le Forum lea e fai nei pei o Palau. O le a lau tuualalo i le Taitai o le Malo? O lau tuualalo e tatau ona alu, e tatau ona alu ma tapena lelei e le Matagaluega se lauga. Ia, ia atoa le 2 aso o i ai i totonu i le taimi ua uma ona tusi le lauga ave lea e faitau. Faitau a sese le faaleoga o le upu, e faasao i le taimi lea. Ia faitau faalua, faatolu, faafa, faalima, pe atoa le vaiaso, fai lava. E leaga e mataga uma ai tatou. Se e ese le mataga o lenei mea ae tu i luma, ae a foi, ae tau foi se upu sese pei o le mea lea na lipoti mai o i Ausetalia. O lea e taloga atu le Palemia i Ausetalia, Galilei e ofu lou ofu mumu i le gagana Peretania. E maua foi lou ofu mumu ae a o lea e ofu mumu le vaega lea, le au lea. Ae ata le alii ae ata le tatou Palemia fai ai, leai o au lea e natural. Ea? E natural. O le a le upu sao? E fai mai loa le tama lea, oh, you mean neutral? Yeah, neutral. Ia, o le mea la lena, e tatau ona tusi lelei le lauga, ona o ane lea o le aufaigaluega e lau, lau ma lau faitau e se isi i ai, ona faataitai lea, faitau ma toe faitau, ia ma faaleo uma lava upu. A faalogo atu e le o sao le faaleoga, ia ona fai lea, ia mo le isi 10 minute na o le upu lava lena, neutral, neutral, neutral. Ia ona fai mai foi lea, neutral, neutral, natural. Leai, na sese o le natural, e le ese lava le natural ese le neutral. Ia aua leaga e le se tatou gagana. E le o se tatou gagana. E ala ona ou fai atu i le mea lea, a ou alu i Saina, ou te tautala faa-Samoa. Pe a ou alu i Saina, ou te tautala faa-Samoa, ona sau lea o le tagata lea ma te o ganu i ai i o faa-Peretania. E ala la ona fai le mea lena, leaga a tautala mai o le matua maoae o le Igilisi o le tamaloa Saina. Ae aumai lava le tagata e tautala faa-Saina ia ae faaliliu mai, ia ona ou faapea loa lea, e mataga la lou ganu atu, ae tatau foi ona ou faa-Samoa au, ona ma tutusa ai lea. Ia, o le mea lea, e leai lava se mea e afaina ai. E faa-Samoa ia. A uma faa-Samoa, ona alu ane lea o se tatou lava translator e translate. O lau la lena, aua le ma, aua le ma fua. Ia leaga e sao oe i le tulaga ia o Saina. A ou vaai atu i feiloaiga a Saina e faa-Saina lava. E faapena foi Iapani. O le isi Palemia e matua doctor i le gagana Peretania, ae le mafai ona tautala faa-Iapani i mea o mea foi ia o sauniga tetele. O le isi tuualalo i le Afioga i le Palemia, a faapea e avatu se lauga i so o se sauniga i Samoa nei ae faa-Peretania, ae vaai atu na o se toatasi lea e nofo mai, ave lea o se kopi o le lauga faa-Peretania ae faa-Samoa pea lana ia lauga. O le isi au fautuaga i le Kapeneta, e fai soo lava e le tamaitai lea e a foi e Minisita o Tupe, o le uma pe na o le toatasi pe na o le toalua, a o lea la ua uma le faa-Samoa, ae toe nofo ma toe faapalagi. O le mea lena e igoa o le fia ganu, fia faalialiavale. O lau lava la tuualalo, aua e te ganu, aua e oo foi i lau ganu, o le tele ia o faaletonu na e aumai i au pronunciation. O le mea la lea, faa-Samoa pea. Fono lea a le Palemene e matautia le umi o le faa-Samoa, ae uma foi toe faa-Peretania mai. O le a le mea e ala ai ona fai faa-Peretania? O le faalialiavale, faalialiavale se i faalogo mai le atunuu. Ia manatua, e le faapea, e oo foi ia te au, e i ai lava taimi ou te sasi ai foi au, o le tautinoga. E le faapea e i ai se tagata e atoa. Ae pau lava lea le mea ou te musu tele e fai, o lou vaai atu i le atunuu lea e laupae mai, o Samoa uma ae tasi le size komisi o i ai. A o le taumafai lava e gau. O lau lava la mea e fai o le ave loa i ai o le kopi o le lauga. Ia manatua foi, o la e foi e faa-Peretania atu e le au faaliliu upu i totonu o le Palemene, o le au faaliliu upu. Tele au fautuaga i lenei aso. Ioe. O fautuaga lelei. Ae le iloa foi pe o leva aso ua toe sue foi au. O lea ou te... I fautuaga. Aua o le mea lea ua i ai ua ou vaai atu nei, sole, o le vaaiga a le Malo lenei, o le matua solitulafono lava o le mea lea o le faimeatonu. O lona uiga, e sao le sese, ae ua sese le sao. Malo faafetai. Faafetai mo le faamalosiga o lou taimi, tatou toe feiloai i le la vaiaso. Ia, ua ou aloaloese lava mai i lou toe taua o mea ia, ou te ava i le Faamasinoga, e taua foi si a latou tuualalo. Ia, e paga ea o nei mea ni mea fou. O mea uma lava ia ou te tautala i ai, e le gata o mea ua uma ona faasalalau mai, ma e leai lava ma se tau faaleaga o i ai. E pau lava le mea, a ou vaai atu i le tagata foi lele, e, e moni lava tala na ou faalogo i ai. O a tala? E ese lou aulelei. Ia, e le o le a le mea o le a e ita ai fua? O lea e tau atu le mea sao, e te aulelei. Ia, ae fai atu loa, e sao lava tagata mai, e a? O lou matua auleaga. Ia na o le ata lava, aua o la e ilu mo mea o suaga. Ia, lelei, malo faafetai. O lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le faaopoopoga o le talanoaga ma le Taitai o le HRPP, se isi faaopoopoga i le Aso Sa a sau nei. Faasoifua ia.